Cuindixi de martzu duamillaedexiotu, saludi, beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun Portovesme a pustis de giai unu mesi de sa frima de su passàgiu de propiedadi de s'ex stabilimentu Alcoa de Portovesme a sa Sider Alloys, intra su traballu de Invitalia, s'agentzia natzionali Po is investimentus immou is dipendentis e is organizatzionis sindacalis funt abetendi su primu atòbiu po connosci su pranu industriali e po cumprendi cali ant essi is orgànicus chi ant a traballai de immoi in antis e intantis de calincuna dì sa Sider Alloys est fendi una verìfica po cantu pertocat su stadu de is impiantus chi arremonaus est frimu giai de cinc'annus e fendiddu impai a noi tènnicus ex Alcoa giai genti chi at traballau in s'impiantu e duncas connoscit beni sa cosa. E si intra is dipendentis unu mesi fait nci fiat gosu mannu, po cantu a su mancu est acontèssiu su cuindixi de friaxu passau, immou nc'est un'abetu, un'abetu sèriu, fatu ancora in silèntziu, si depit connosci diaderus ita at a acontessi in su tempus benidori a pustis de custas eletzionis giai S'abetat chi ci siat s'acòrdiu cun s'Enel po sa frunidura de s'energia elètrica. E sigheus a fueddai de traballu, in sa dì de crasi nci at essi s'assemblea generali chi at a nomenai su segretàriu nou de sa Càmera de su Traballu CGIL de Carbònia Igrèsias, Roberto Puddu, a pustis de essi fatu dus mandaus non podit essi Un'atra borta candidau. S'eletzioni de su segretàriu generali est stètia cunvocada a s'acabu de su mandau, mancai su cungressu territoriali siat stètiu aparixau po su mesi de ladàmini benidori, pròpiu in previsioni de su cungressu natzionali de sa CGIL chi s'at a fai in su mesi de gennàrgiu duamilla e dexenoi. Duncas assemblea generali cunvocada po sa dì de crasi a is noi e mesu de mengianu in sa sei de sa ruga Partigiani in Carbònia. E lompeus a sa crònaca, tra talias, is carabineris ant frimau un'òmini de corantaset'annus po maltratamentus in famìllia. Fiat stètiu giai avertiu, ma s'òmini s'atra dì est torrau a ameleciai sa mama e sa sorri cun d'una arresoja a pustis de unu certu. Aici giai fèminas ant signalau s'òmini Po is matessis cosas funt dèpius lompi is carabineris chi dd'ant postu is ferrus e dd'ant tramudau a su presoni de Uta immoi est inguni a dispositzioni de su giugi. Biddamassargia torrant is fogus s'atra noti facia a is tres e mesu de chici una machina, una Fiat Panda est stètia sderruta de unu totu po nexi de unu fogu craramenti postu a posta. Funt dèpius interveni is carabineris e is vìgilis de su fogu de Igrèsias. A is carabineris imoi abarrat su còmpitu craramenti de is indàginis po cumprendi chini podint essi is responsàbilis. Carbònia, s'assòtziu Meta, Mediatzioni Tutela Ascolto, at aparixau cun su patrocìniu de su Comunu de Carbònia unu cunvegnu, Sa mediatzioni familiari, unu percursu po is unionis afetivas. S'atòbiu s'at a fai in sa dì de crasi a merì a is cincu, intra is cincu e is otu de crasi, in sa sala polifuntzionali de Pratza Roma in Carbònia. A pustis de is saludus de s'assessora a is servìtzius socialis Loredana La Barbera, Nc'ant essi is interventus de is espertus, nc'at essi su dotori Massimiliano Zarri chi est un'espertu in afàrius comunitàrius, su dotori Giuseppe Morganti, deputau de sa Repùblica de Santu Marinu, s'abogau Stefania Bandinelli, presidenti de su Aiaf Sardigna, sa dotoressa Assunta Pischedda, presidenti de s'assòtziu Meta e infinas sa dotoressa Katia Palmas, psicoterapeuta de s'assòtziu Meta. E custu fiat custa fiat s'ùrtima noa, a bosatrus gràtzias de essi sighiu Noas in Curtzu. Adiosu.